Et alors? Quoi de neuf au lycée? Rien. Personne t'a rien dit sur ton frère? Ça a sûrement fait le tour déjà. Non. Tu sais, les gens parlent beaucoup. Ils parlent et ils parlent surtout du pire. Rien qu'aujourd'hui, dans la rue, j'ai entendu quelqu'un qui disait... Tu peux arrêter de parler de lui en fait. Si t'allais voir plus souvent, peut-être que j'en parlerais moins. Que tu le veuilles ou non, il existe. Et il... Bref. Attends, finis ton assiette, allez manger. Marc, elle a rien mangé, dis-lui quelque chose. Bon, je vais chez Clara. Je reviens tout à l'heure. Enfin, je sais pas, je vous appelle. Mais c'est jeudi et tu as lycée demain. Et tu reviens à quelle heure? Mon père, il en parle pas. Jamais. C'est comme s'il y avait rien eu. Comme si c'était normal qu'il dorme là-bas. Comme s'il s'en foutait un peu. Et ma mère... ma mère, c'est le pire. Je sais pas comment elle fait, elle a tellement de principes. Ma mère, c'est un principe. Elle fait tout le temps ce qu'elle doit faire au bon moment. Un genre de bon petit soldat, quoi. Et moi, à côté, je suis un soldat raté, quoi. Genre mal formé, pas fini. C'est juste que je sais pas comment je dois agir. Enfin, réagir. Enfin, les deux. Excuse-moi, t'as pas les feux? Ah, Ah, Julia, comment ça va? Bah, ça va. Enfin, là, je suis en terminale, donc le bac, tout ça. Bah t'inquiète, dans 2 mois c'est fini. Et ton frère, comment il va? Ça va, ça va. Enfin, faut que j'y aille, là, en fait. Bon d'accord, ciao. T'as passé une bonne journée? Ouais, ça va. Tu veux pas manger un truc? Non, je peux pas. Regarde, je t'ai acheté tes céréales. T'as rien à me raconter? Non, maman. Une journée banale dans la vie d'une lycéenne banale. Oui, je sais, ma chérie. Ta vie est tellement nulle. Ouais. Bah, tellement que mes devoirs me le rappellent tous les soirs. Julia, t'es allée voir ton frère? Maman! Je sais, je te saoule. En fait, j'ai pas envie d'aller le voir. Je
trouve des excuses parce que c'est horrible à dire. Mais il faut que je le dise. Haut et fort, parce que j'ai l'impression que si je garde ça, je vais pourrir de l'intérieur. J'ai pas envie de devoir venir vers lui, de faire le premier pas, de donner sans être sûr de recevoir. Je sais que c'est égoïste. Mais je veux pas. Plus, tout le monde a de la peine pour lui. Parfois, je peux voir de la pitié briller dans le regard des gens. Mais ils savent pas. Ils ont aucune idée de combien il est coupable. Ils soupçonnent même pas tout le mal qu'il m'a fait. Il fait une connerie et du jour au lendemain il fout nos vies en l'air. Et il se croit permis d'exiger qu'on aille le voir. Mais il a qu'à rester là-bas, tout seul. Parce qu'il avait pas le droit, il avait pas le droit. C'est un traître. Et tu sais quoi, Mathias, j'espère qu'un jour t'en rendras ça. T'es juste un sale traître. Quoi? Bah non, rien. Mais ça va pas? Si. Et toi, ça va? Bah oui, ça va. Bon, je dois y aller. Ça va? Ouais, ça va. Enfin... Pardon. Allô Chiara, c'est moi. Ouais, je viens de sortir du lycée là, on rentre ensemble? Ça va. Et j'ai un truc à te raconter. Bizarre. Ouais. Genre après je sors, je croise Théo là. Tu sais le mec qui était au store. Enfin je crois qu'il est au store. Je le connais même pas en fait le mec. Là il me dit bonjour, il me parle genre 2 secondes. Et là, bah, genre je l'embrasse. T'as fait quoi? Je l'ai embrassé, je te dis, genre comme ça d'un coup. Sérieuse? Mais il a réagi comment? Bah, il était un peu gêné. Mais, enfin, normal en même temps. Mais il m'a pas jeté, hein. Mais je sais pas ce qu'il m'a fait. Ah, mais tu craches sur les voitures, là? Bah ouais. Mais t'es vraiment dégueulasse. Ah ça, c'est pas ta tête. Non, non, franchement, c'est crade, là. Mais vas-y, essaie, tu vas voir, c'est énorme. Allez, fais attention à toi. Ah, je l'ai eu, là. Non mais... elle est vas-y, comme goutte de pluie, là. J'ai pas craché une mouette. Mais ça va, j'ai fait une mouette. Mais vas-y, toi, genre, tu craches mon là, tu craches dessus, effectivement. Moi, sur la bagnole. Bon papa, j'y vais. Je vais chez Daniel. C'est une pote de classe. Je t'en ai déjà parlé, non? Ouais, peut-être. En plus, il y aura ces 2 gros coincés de parents. Je te jure, le père, il me fait limite peur des fois. Mais bon, on va leur filer 2-3 somnifères, histoire de se faire des rails de coq. Je vois. Bon. Ben, j'y vais, hein. Kills me, makes me feel alive. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be
it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. We're doing the right thing. Attends, qu'est-ce que ça se trouve, il y a une alarme. Ah ouais. Et comment? Comme ça. Makes me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Non mais qu'est-ce qui t'a pris? Mais t'as quel âge? Et tu te rends compte qu'à ton âge, tu peux avoir un casier? Mais je peux savoir pourquoi tu as fait ça? Comme ça. Non mais Marc, mais tu te rends compte de comment elle me parle? Mais je suis pas sourgogne, moi. Déjà qu'avec Matt. Bon, monte dans ta chambre, je veux plus te voir sourire comme une niaise. Je la reconnais plus. Déjà, elle fait comme si son frère n'existait plus. Elle est jamais allée le voir, et maintenant ça. Tu trouves que c'est normal, toi? Moi, je comprends pas sa réaction. Je te le dis, c'est pas normal. Je sais pas. Tu crois qu'elle est pas normale? Possible. Ouais, Mathias, c'est moi. C'est Julia. Je sais pas trop si t'as le droit au téléphone là-bas, mais écoute, je suis toujours pas venue te voir, je sais. Alors, je voulais m'excuser. Je m'excuse. Non, je m'accuse. Je m'accuse, Mathias. Je m'accuse d'être une sœur égoïste. Je m'accuse de pas avoir de sentiments, d'être rigide à la douleur. Je m'accuse de pas avoir envie d'y penser, jamais y penser. Être heureuse et même si c'est sans toi. Je m'accuse d'être aux trois quarts pleine d'envie de vivre. Surtout d'être au quart vide. Pas de peine, pas de larmes. Franchement, si je joue dans un film, ce sera le truc le plus chiant du monde. Je m'accuse de ma fierté et de ma culpabilité. Accuse-moi, Mathias. Des fois, j'ai envie de partir. J'ai envie de prendre mon sac, y mettre quelques affaires comme ça, et puis partir. Partir quelque part, je sais pas, n'importe où. Dans un endroit où on me reprochera pas d'être heureuse. Où on me rappellera pas toutes les 5 minutes mes obligations. Où je pourrais être moi-même. L'esprit léger, sans qu'on me reproche de ne pas réfléchir. Parce que parfois ça fait du bien de pas réfléchir. Je veux pas réfléchir. Je veux suivre mes envies, mes impulsions. Les coups de tête. Je veux être impulsive. Libérée.
Tu passes l'eau, maman, s'il te plaît. Maman. Ok. Il se passe quoi? Rien. Il se passe rien. Pas vrai? C'est rien, non? C'est rien, de toute façon. C'est rien si tu vas jamais le voir. C'est rien si ton père parle pas. Y a jamais rien. Alors, moi j'essaie. Je fais des efforts pour qu'il n'y ait pas rien dans cette famille. Depuis ce jour, ce putain de jour où ton frère est tombé dans le coma, où vous voulez qu'il n'y ait rien. Mais vous savez quoi? Ben vous avez gagné. Ça a fini par arriver. Il n'y a plus rien maintenant. Il n'y a rien. Parce qu'il est mort. Il est mort, t'entends? Il est mort. Il est mort ce matin. Et toi, tu seras jamais allé le voir. Il est mort. Il n'y a plus rien maintenant. Il est mort. Je repensais au film qui se finit sur un enterrement. Il y a une cérémonie magnifique, avec plein de belles fleurs partout. Il y a une grande intensité dans tout ce qui est dit et fait. Il y a un certain romantisme dans ce moment, parce que les gens pleurent pour une personne qu'ils aimaient et qu'ils aiment encore. C'est beau. Là, ils balancent le générique de fin et tout le monde chiale. Mais moi, je me suis toujours demandé ce qui se passait après l'enterrement. Je veux dire, si le film continue après. Et maintenant, je sais. Après, c'est plat. Après, il n'y a plus rien. Il n'y a que du silence. Et le monde redevient calme. Il n'y a que la boule que t'as au creux du ventre qui survit.